Peb mus kawm Vajtswv txoj lus ua ke lawm na, peb mus rau, twb txog sij hawm rau peb qhov xab moos tom ntej lawm. Kev ces peb mus rau naj npawb 7 ntawd, kawm txoj lus, kawm tej nqe uas tsis nkag siab. Tab sis tej thaum kuv kom nej hais ces nej ho tsis tshua muaj tswv yim tawm los hais thiab no ces kuv thiaj li muab sau cia rau qhov no rau peb los kawm. Ib pliag yog leej twg muaj no ces peb mam tso tom qab es thiaj tsis khuam peb lub sij hawm no na. Ces qhov no kuv tso tias cov niam tsev thiab txiv tsev kawm txoj lus ua ke. Nyob rau qhov ntawm no tias muab nej cov maij kaw sab nraud yom, es thiaj tsis nroo nroo na, lwm hnub nej los mloog tej cov mloog tau zoo os. Ces thaum kuv nyeem ib chim qhov twg nej tsis nkag siab ces nej mam ib tug tawm los hais tas ces ib tug mam los na. Ces qhov ntawm no peb yuav kawm txog qhov tias pe hawm Vajtswv, pe hawm ntawm sab ntsuj plig thiab qhov tseeb. Pe hawm hauv lub siab tuaj mus rau sab ntsuj plig, pe hawm los ntawm koj txoj kev xav no na. Thaum peb los hais lus txawv txawv ces peb txoj kev xav mus rau saum Vajtswv, mus nrog Vajtswv tham ntawm sab ntsuj plig xwb no na. Ces tib neeg twb tsis to taub li no na, peb mus tham sab ntsuj plig ntawm txoj kev xav. Pe hawm los ntawm cov lus txawv txawv, peb pe hawm mus sab ntsuj plig, peb yuav tsum muaj cov lus txawv txawv, peb thiaj li mus tau sab ntsuj plig txuas rau hauv Tswv Yexus ntawm nws lub hwj chim sab ntsuj plig ntawd no na. Ces txawm yog nej yuav txhais tsis tau los thaum nej thov tag nej hnov nws lub hwj chim, nej hnov nws txoj kev hlub los rau hauv nej, nej hnov nej muaj kev kaj siab, ces qhia tias nej twb ntsib nws lawm thiab nws lub hwj chim twb los nrog nej ua hauj lwm rau nej lawm, ces nej cia li txaus siab rau qhov ntawd. Qhov zaum nej yuav hnov nws lub suab hais lus nqee nej, qhov zaum nej tsis hnov, tab sis thaum nej thov nej hnov nws lub hwj chim los rau nej, thaum nej thov tag nej lub cev sib sib, nej lub cev muag li muag luav, ho nej hnov nkaus nej kaj kaj siab, nej tsis nco qab nej cov kev nyuaj siab lawm, ces Tswv Yexus twb los kho nej lub sij hawm ntawd sab ntsuj sab plig na. Amen. Yog ntawd peb muaj ib co lus tim khawv qhia tias puas muaj tseeb Tswv Yexus nej qhia tseg nyob rau Yauhas tshooj 4 nqe 23, 24. Nej cov yug dua tshiab lawm nej tau kawm tej no los pab nej thaum muaj neeg tawm tsam nej nkaug nej sab nqaij tawv los nej thiaj muaj Vajtswv txoj lus ua tim khawv nrog nej. Nyob rau nqe 23, qhov no yog Tswv Yexus yog tus hais, tiam sis lub sij hawm ntawd tab tom los thiab twb los txog lawm, twb los txog ntawm no lawm, los ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig. Neeg yuav pe hawm Leej Txiv ntawm sab ntsuj plig thiab qhov tseeb, rau qhov Leej Txiv xav kom sawv daws muaj nplooj siab dawb paug pe hawm tiag no na. Ces qhov no Tswv Yexus hais mas Tswv Yexus tias nws twb yog Vajtswv ntag, yog ntawd nws twb los sawv rau ntawd lawm, mas nws los qhia kom tib neeg ntiaj teb paub tias tom ntej no cov neeg uas los ntseeg nws ces yuav pe hawm ntawm sab ntsuj plig thiab mus sab ntsuj plig xwb, qhov ntawd thiaj yog qhov tseeb. Yog li ntawd nej twb ua tiav raws li Tswv Yexus cov lus sam fwm ntawm no lawm. Qhov no yog ib qho yuav txhawb nej lub zog kom tuav nej txoj kev ntseeg ruaj khov. Nyob rau nqe 24, Vajtswv yog ntsuj plig, cov uas pe hawm Vajtswv yuav tsum pe hawm ntawm sab ntsuj plig thiab qhov tseeb. Ces qhov pe hawm ntawm sab ntsuj plig peb yuav tsum muaj nws cov lus txawv txawv, muaj nws tus ntsuj plig nrog peb. Thaum peb thov mus rau hauv lawm peb yuav hnov tau nws lub hwj chim, peb hnov nws txoj kev hlub kev thaj yeeb, peb hnov tau nws plig peb lub siab, nws yuav pab kom peb kov yeej txhua yam ntawd huv tib si. Mloog nws lub suab hu, cov yaj hnov nws lub suab thiab nws hnov cov yaj lub suab. Yog li ntawd thaum nej los yug dua tshiab rau hauv Vajtswv tus Ntsuj Plig nej thiaj hnov nws lub suab na. Nej cov uas mloog thiab ntseeg Yexus Khetos cov lus cog tseg, nej yog cov tseem yaj uas nws xaiv cia, nco ntsoov nej yog cov raug xaiv cia lawm. Nej lub siab kub lug pe hawm nws ntawm sab ntsuj plig qhov tseeb. Yog li ntawd thaum nej los pe hawm ntawm sab ntsuj plig qhov tseeb ntawd nej lub siab thiaj kub lug thiab nej thiaj pe hawm tau. Xws li tias thaum peb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig, peb thov tau Vajtswv mus ntev ntev, peb ua dab tsi los peb ua tawm plaws peb lub siab tuaj, ces qhov no yog qhov nej muaj Vaj Ntsuj Plig. Ho nej los thov thov tsis tau, kev thov kev nyuaj siab xav ub xav no ntau lossis nej twb tsis xav thov Vajtswv kiag li lawm no ces cov ntsuj plig cuav ntawd nws twb thaiv nej sab ntsuj ntawm no na, ces nej tsum nkag siab li no. Ces nyob rau hauv Yauhas tshooj 10 nqe 27, 28, Tswv Yexus tau qhia tseg hais tias nyob nws txoj lus, kuv pab yaj yeej mloog kuv lub suab, kuv paub lawv thiab lawv yeej raws kuv qab. Yog li ntawd nej coob leej ntau tus nej los yug dua tshiab rau hauv tus Ntsuj Plig Dawb Huv lawm, yog nej thiaj hnov tau lub suab qab zib, hnov tau txoj kev hlub ntws rau hauv nej, nej thiaj li caum nws qab. Niaj hnub peb tuaj kawm Vajtswv txoj lus ua ke, peb thov Vajtswv hais lus txawv ua ke, twb yog vim peb raug xaiv cia lawm, peb thiaj raws Tswv Yexus qab thiab ua raws nws txoj lus ntawm no. Es nws cov lus no yog cov tim khawv rau nej lawm, es nej yuav tsum muaj lub siab tawv tuab thiab ruaj khov tuav nej txoj kev ntseeg, tuav nej txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas Vajtswv pub rau nej, uas nej yog me nyuam vaj ntxwv thiab nej ntoo lub kaus mom uas Vajtswv muab rau nej lawm, tuav kom ruaj khov txoj pub ntxwg nyoog txeeb tau mus. Nqe 28, Kuv muab txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau lawv, lawv yuav tsis tuag ib zaug li. Qhia tau tias nej sab ntsuj plig yuav tsis tuag hlo li lawm, rau qhov Vajtswv muab lub cim nias lawm. Yeej tsis muaj leej twg uas yuav txeeb tau lawv tawm ntawm kuv mus. Txhais tau tias dab nyoog yuav ua txhua tsav txhua yam tuaj tawm tsam nej tua nej sab nqaij tawv, tab sis dab nyoog yuav txeeb tsis tau nej tus ntsuj tus plig, txeeb tsis tau nej mus li lawm. Tswv Yexus muab khaws nrog Tswv Yexus lawm. Amen. Nyob nqe 29, tej uas kuv Txiv muab pub rau kuv loj dua txhua yam huv tib si, thiab tsis muaj leej twg yuav txeeb tau lawv tawm ntawm Leej Txiv txhais tes mus. Txhais tau tias Leej Txiv pub lub hwj chim rau Tswv Yexus tswj kav tag nrho, thiab txhua yam nyob hauv Tswv Yexus tag nrho. Dab nyoog tsis muaj feem tau, dab txwj nyoog tsis muaj feem yuav tau ib qho dab tsi li no na. Amen. Ces nej nco ntsoov qhov ntawm no, qhov no nej yuav tsum, Ntxwg Nyoog yuav dag nej, tab sis nej yuav tsum nco ntsoov cov no. Ces nyob rau nqe 30, Leej Txiv thiab kuv yog tib tug. Qhov ntawm no txhais tau tias Leej Txiv thiab Tswv Yexus tib teg dej num xwb, ces yog Tswv Yexus hais li cas ces Leej Txiv yeej ua li ntawd. Yog ntawd mas Leej Txiv, Leej Tub, tus Ntsuj Plig lawv peb leeg ces yog uas ntawm no tib teg dej num xwb no na. Ces thaum Tswv Yexus tsis tau los, ces haiv neeg Yixalayees pe hawm Leej Txiv thiab nyob hauv txoj lus. Thaum Tswv Yexus los rau lub sij hawm nws los ntawd, ces muaj cov los yug dua tshiab thiab ua raws nws txoj lus uas nej thiaj pom tias phau qub phau tshiab. Tsis tas li ntawd, thaum Tswv Yexus mus saum ntuj lawm ces nws tus Ntsuj Plig Dawb Huv los nrog peb nyob hauv kav peb lub siab. Ces tiam neej no peb thiaj nyob rau sab ntsuj plig nrog Tswv Yexus Vajtswv lawm no na. Ces cov no yog cov uas peb kawm thiab txhawb nej lub zog kom nej nkag siab. Es nco ntsoov thaum nej qaug zog lawm los muab tej no los mloog txhawb nej lub zog, rau qhov sab ntsuj plig yog cov neeg tsis tau yug rau sab ntsuj plig. Siab thov Vajtswv, Vajtswv yeej yuav paub, thaum Vajtswv yuav paub tias Vajtswv yuav ua li cas. Thaum xib fwb los yug dua tshiab rau sab ntsuj plig mas tsis muaj ib co, yus nrhiav tsis tau ib tug niam tsev nws loj hlob sab ntsuj plig nws yuav pab tau yus na yom. Mas qhov zaum kuv los quaj rau Tswv Yexus, kuv hais Tswv Yexus tias, Tswv Yexus, koj xaiv kuv ib leeg xwb kuv yuav cas no? Tswv Yexus hais tias, kuv tsis yog xaiv koj ib leeg xwb na, kuv xaiv nej coob ntau tus nyob lub ntiaj teb no koj tsis tau ntsib lawv. Muaj ib hnub tom ntej koj yuav ntsib lawv na no. Es hnub no kuv twb ntsib nej coob leej ntau tus ne. Yog ntawd mas nej yuav tsum hais rau Tswv Yexus tias, Tswv Yexus na, peb tsis muaj ib tug thawj coj los coj peb ntawm sab nqaij tawv thiab sab ntsuj plig, mas yog li ntawd mas koj xaiv ib tug nyob rau hauv peb pawg ntseeg ntawm no es hloov nws los coj peb ntag no na. Ces tus Vajtswv hloov nws lawm, Vajtswv coj los mas nws thiaj ua tau siab ntev thiaj li nyob tau nrog nej, coj tau nej mus rau ntawm lub neej uas nyuaj nyuaj ntawd no na. Amen. Nej xaiv xwb, nej coj lawv los ces Ntxwg Nyoog yuav siv tau lawv los ua Ntxwg Nyoog hauj lwm os, ces txog kawg Ntxwg Nyoog tseem siv lawv los tua nej kev ntseeg sab ntsuj plig tuag thiab no mas. Txhob yuav tus neeg xaiv na, yuav tus Vajtswv xaiv xwb no mas nws ntshai Vajtswv mas nws thiaj li ua tau qhov tseeb tseeb no. Amen. Yog mas lawv tsis paub thiab nco yug dua tshiab ces yog nws lub siab no tsis tshua paub mus yug raws li sab ntsuj plig, nws tu ncua kev thov Tswv heev no ces dab nyoog tua tua heev ces siv nws tsev neeg lwm tus los ua rau nws nyuaj siab ces thaum nws nyuaj siab heev nws tsis paub cas ces Ntxwg Nyoog siv kiag nws lub sij hawm ntawd li lawm no na. Ces thaum Ntxwg Nyoog siv nws ces Ntxwg Nyoog yuav mus siv cov thawj coj tuaj dag tias ne, peb tias koj txhob txais, koj txais koj thiaj tau tus cuav no na. Ces yog li ntawd ces yuav pab tsis tau, tab sis kuv qhia nej os, Vajtswv, yog nej nyob Vajtswv tiag Vajtswv yeej pub nej pab tau na, ces tus Ntxwg Nyoog xwb ces nej muab nws Ntxwg Nyoog ntawd ntiab tawm plaws ces Vajtswv nyuam ntawd nws cia puv npo Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv ces nws lub neej sawv tau mus ib kauj ruam nyob hauv Vajtswv li no na. Es kom nej sawv daws ua siab loj thiab txhob ntshai thiab. Vajtswv yog tus cog lus tseg lawm, Vajtswv hais cas Vajtswv ua li ntawd. Dab nyoog yog tus tuaj rhuav tuaj kom puas tsuaj xwb, kuv xav txhawb nej lub zog. Yog ib tug twg los ua ib tug thawj coj nyob rau hauv pab pawg ntawm txoj kev ntseeg Vajtswv sab ntsuj plig mas nej cov ntseeg yuav tau koom siab thov Tswv rau nws qhov zaum nej tau ua kev cai yoo mov los thov Vajtswv pab nws, rau qhov dab nyoog mas tua heev na, ces qhov zaum yog nws tsis tua nrog Vajtswv tiag ces nws yeej qaug tau thiab no na. Xav txhawb nej lub zog no. Amees. Niam xib fwb, Vajtswv tsaug lauj. Li ntawd, rau qhov peb nyob sab ntsuj plig mas peb sab nqaij tawv na cov ntseeg na. Dab Ntxwg Nyoog khib kawg nkaus, dab nyoog paub ho, paub tias nej muaj npe nyob Vajtswv phau ntawv, nej raug xaiv hnub twg lub sij hawm twg ho. Ces Ntxwg Nyoog chim heev li lawm, yog vim cas Ntxwg Nyoog nws tau lub npe Ntxwg Nyoog tab sis mas thaum ub nws yog Vajtswv tus tub, Vajtswv hlub tshaj plaws na. Hlub tshaj plaws na, Vajtswv thiaj li pub lub meej mom uas loj tshaj yuav luag cuag li Vajtswv rau nws, nws thiaj coj kev pe hawm na. Tab sis thaum nws ntxeev siab nws xav sawv los nyob Vajtswv qhov chaw lawm ces Vajtswv thiaj muab nws ntiab tawm ces nws thiaj coj cov ib feem peb nrog nws kev pe hawm ntawd poob los rau ntiaj teb no. Ces thaum yog Vajtswv los xaiv tib neeg ntiaj teb lawm ces nws khib nws chim ces nws mob siab dhau ces nws thiaj ua txhua yam los ua kom lawv plam es kom mob Vajtswv siab mob Tswv Yexus siab ntag no mas. Nej yuav tsum to taub cov no zoo zoo mas nej tsum tuav nej txoj kev ntseeg kom ruaj khov mas Vajtswv thiaj zoo los ua lwm rau hauv nej lub siab kom nej khiav dhau cov kev sim siab nyuaj nyuaj ntawd no. Amen. Amen. Vajtswv tsaug, Vajtswv hlub peb sawv daws niam xib fwb. Cas yus nyiam xav tias yus yog ib niag tus txhaum xwb, ntshe Vajtswv tsis hlub yus, cas Vajtswv yuav hlub yus ua luaj li no. Yus thaum yus los hais cov lus txawj txawj ces kua muag pheej tws thiab cuag li kev hlub pheej los rau yus ces ua rau yus lub siab lub ntsws mos quaj thi thiab. Xws li yus pom tias txoj kev hlub no mas los tsis tseg rau yus mas nws hlub yus npaum li cas tiag mas yus ua rau mas yus twb hais tsis tau nws txoj kev hlub hlo li cas hlo los niam xib fwb. Rau qhov tias nws zoo li no, thaum nej quaj li ko ces nej yug dua tshiab ces nej tus ntsuj plig, ntsuj plig Vajtswv muaj lub cim niam os. Ces thaum nej los thov Vajtswv lawm ces nej tus ntsuj plig thiab Vajtswv na, Tswv Yexus los ua ke na, ces nej thiaj muaj lub siab mos muag, nej thiaj li quaj heev, nej thiaj li mob siab tau no na. Ces nws zoo li no, ces yog Tswv Yexus twb los nrog nej lawm no, nej tus ntsuj plig, mas Tswv Yexus ib yam li nej tus ntsuj ntawd, nej tus plig ntawd lossis qhov pa peb muaj no na, yog Tswv Yexus qhov na, Tswv Yexus tshuab na. Ces qhov ntawd rov qab mus nplaum tau rau Tswv Yexus no ces nej thiaj li quaj tau, nej thiaj muaj lub siab mos muag tau rau hauv sab ntsuj plig hauv nej tus kheej ntawd, thiab nej thiaj to taub sab ntsuj plig, nej thiaj mob siab tau rau Tswv Yexus, nej thiaj li tuag tau rau nrog Tswv Yexus ntag no na. Amen. Txawm yog li kuj xav tias nws hlub yus npaum li cas, yus tej kev xav li cas los nws yeej tib kiag rau yus lub qhov ncauj hais kom yus tso pom yus tej kev xav, nws yeej tsis hais li cas hauv sab ntsuj plig mas, tiam sis nws hais kiag rau yus qhov lus txawj txawj tias kom yus tso yus tej kev xav, nws ntau zaus yus cia li xav tej qhov tsis zoo rau ntawm yus lub hlwb lawm. Yus yeej paub tias tej no ces ib yam tus dab tsi nws yeej nplawm yus lub qhov ncauj kom yus tso los pom yus tej kev xav, yus thiaj tso tau thiab thov nws kom nws tswj txhua hnub txhua hmo kom yus tso tau tej kev xav no ntag niam xib fwb. Nws muab yus lub qhov ncauj hais kiag qhov kev xav tas mas hais ceeb ceeb hais ceeb ceeb tas mas nws tias nws hlub yeej hlub, nws hlub yus hlub yus li mas nws hais li tas mas txawm rov qab mus hais tau cov lus txawj txawj mas yus tsis paub na niam xib fwb, es yus cia li pom tias